Halo teman-teman, kita kembali lagi. Kita bertemu lagi ya. Sekarang saya akan mengajari kalian membuat burung. Nanti jadinya seperti ini. Sudahlah kita. Oh iya, alat bahannya ya cuma sederhana saja seperti biasanya. Ini ya, ini dan spidol. Apa nih? Kertas origami dan spidol. Ini permanen. Enggak permanen juga enggak apa-apa. Nah, sekarang kita kan mula-mula seperti ini, persegi seperti ini ya, kotak ini. Setelah itu kita lipat berbentuk segitiga ini. Setelah itu kita lipat seperti ini. Nah, jadinya seperti ini ya. Setelah itu di sini kita lipat. Di sini kita lipat. Nah, jadinya seperti ini. Ini itu double gitu. Dari double gini. Setelah itu kita lipat begini. Setelah itu kita begini. Nanti jadinya seperti ini. Seperti apa itu? T gitulah, T. Ya, T. Tapi bayangnya begini. Ini. Sudah. Habis itu kita sayapnya kita giniin. Nah, di sini juga. Nah, jadinya gini ya. Setelah itu kalau ingin membuat kepalanya kita lipat begini. Jelek gak apa ya. Gini. Sudah. Seterusnya kita kasih mata saja. Itu saja. Ini habis pulpen spidol saya, teman-teman. Sudah. Dadah. Ini. Dadah. Terima kasih sudah menonton.